Peb tuaj txog pem niam lawm. Tuaj txog pog, koj saib pog tseg tau ib tau txiv tsawb daj daj rau kuv tus aiv no, daj rhuv xwb. Me de lub tu tu qia no noj thiaj qab me, lub koj lub hauv no lub no, no me. Maj mam txais thiab, cug tuav thiab, tuav thiab me, maj mam txais. Tshem tus pas da. Niam, tshem tus pas yog nws hab txawj vau os. Kuv thaij, koj thiaj daj rhuv xwb. Peb leeg hwj. Ua rau poob kiag lawm me. Nqa tiag los aiv me, pog neb. Loj dhau txij nkaus me aiv os. Nas twb noj tag ib lub, tag ob lub, ib lub. Daj rhuv. Uas los pem no ncaj ncaj pem, nquas sab tom koj kom los los do. Aiv me pais, koj pais qhov twg, pais puag nram Vias los na? Pais Meskas. Zoo nkauj xwb mus tsawg hli thiaj txog, mus ua kab duj tas. Yog. Phub dawb tus tub sai kawg kawg, nws tsis tau xuas tus pas nws li, nws xuas ob sab tes xwb lawm. Lawv nyob nyob nram hav dej ces lawv paub paub caij nkauj. Sab tes nquam nquam no ces pas puag pem. Me los tus sab puag ub. Me hau cov ntsuag no. Phua li tuaj. Au, kuv ia.